Ассаламу алейкум, аланла. Къайсы бирибиз да эслеген болурбуз ана тилибиз тас болуп баргъанын. Аны эслегенле джер-джерде джазалла, айталла, къыйналалла, андан ары кёбюсюне джукъ да джокъ. Алай а барла миллетибизде тири, акъыллы адамла. Шукур Аллахха. Меннге джазгъанла, айтханла, шо бир эт, ма сабийлеге бергизлейбиз саугъагъа дегенле да. Ма быллай китапчыкъла. 100-ге джууукъ. Хазыр этгенме, шукур Аллахха. Знаменка элни акъыллы тири джашлары. Ма быллай къауум къурагъанла, Эльбарс деп атына да, шукур Аллахха, бизни тамгъабыз бла юсюнде да. Аты да башха тилден болмай, кесибизни тилибизден. Шукур Аллахха. Сый береме быллай джашлагъа. Разылыгъымы билдиреме. Быллай джашларыбыз кёпден кёп болсунла миллетибизде. Ол заманда ана тилибиз да тас болмаз, миллетибиз да тас болмаз миллетча. Аллах айтса, сиз да мадарыгъызгъа, къарыуугъузгъа кёре, къайдам, мадары болгъан школда сабийинги классына ал да бер. Джокъ эсе мадарынг, 10 китапчыкъ ал да, багъа да тюлдю, бирчиги 15 тюмен турады. Бу сагъатда ол уллу ачха болмаз, Аллах айтса. Къайдам, эгечингден туугъанлагъа, къарнашларынгдан туугъанлагъа, алагъа ал да бер саугъагъа. Ол бек кючлю болушлукъ боллукъду. Ана тилибиз тас болмазча, Аллах айтса.